Ухта тайӧ лунъясӧ лоис футбол кузя юркарын. Сэні мунӧны республикаса ордйысьӧмъяс челядь да юниоръяс пывстын. Паныдаліс республика пасьталаысь спортсменъясӧс «Нефтяник» спорткомплекс. Пас, нӧшта пас, гол. Донкайыслы футбол абу нин куш ворсӧм, унаӧн кӧсйӧны йитны сыкӧд олӧмсӧ. Лоны нималана спортсменӧн, кодӧн оз мӧвпавлы та йылысь. И ордйысьӧмъяс сетӧны налы татшӧм позянлун. Эти дети более, у них больше желания. Челядьлӧн ыджыд кӧсйӧмъяс, локтӧны тренировка вылӧ асьныс, некод мырдӧн оз тшӧкты, налы кажитчӧ. Ухтаын 2012-ӧд — 13-ӧд воын чужӧм донкайӧс костын футбол кузя республикаса ордйысьӧм вылын кӧкъямыс команда: Ухта, Сыктывкар, Усинск да Сосногорскысь. Ни дыръяс петкӧдчисны медводдза лунсяньыс. Фавориты, ну, это команда Сыктывкар. Фаворитъяс Сыктывкар, Ухтаса школаяс. На пиысь кӧ быдмас Россияса первенство тшупӧдӧдз кӧть ӧти кодзув, тайӧ лоас ыджыд шедӧдӧмӧн. Ордйысьӧмын вермысь команда ветлас Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧм вылӧ, коді мунас арнас Петербург дорса Павловскын. Во чӧж тренеръяс да челядь содтісны ворсӧмын кужӧмлунсӧ, велӧдісны приёмъяс. Я, как и любой тренер, тоже надеюсь, что с нашей командой. Кыдзи быть тренер, ме кута лася, мый командаын миян кодкӧ босьтчас ворсны. Ӧні сійӧ оз на тыдав, а бӧрынас кутам казьтыны. А сійӧ ӧд ворсліс тайӧ ордйысьӧм вылын. Ичӧт арлыда школьникъяс бӧрын футбольнӧй поле вылӧ петісны 14–15 арӧсаяс. Найӧ вермасясны кучик матч Россияса ордйысьӧмлӧн регионса юкӧнын, медым сэсся ворсны Коми Республика вӧсна странаса тшупӧдын. Александр Чувьюров, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.